kuning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya, ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. Kakuyong yaring mga pala. All rise! Court is now in session. Sa kasalanang di niya ginawa. Sergeant at Arms, maintain peace and order. Kahapon Silence is hereby ordered niyang asa. or suffered the fate of maximum penalty, direct contempt. Namumuhay ng tahimik sa isang Counsels for both the prosecution and defense acknowledge your presence. ang kaligayahan ay Sa pangarang giraray kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGBAM. ang may sala sa isang krimen na di naman niya. Pighatod mitabi kada Sabado alas 11 nin pagkaaga sundo alas 12 nin pagkaudto. Legally Yours, GB. Ang kaligayahan Sarong oras, poko mas emenos ni pag-uro irestorya kan man iba-ibang probisyones kan lay na napapanahon asin aplikable sa tuyang uroal daw na pagbuhay-buhay tanganing maprotehiran ta an sa tuyang mga sadire pati na po an sa tuyang propriedades. Siring man ang pagrespetar niya to sa propriedades asin derechos kan sa tuyang kapwa. Legally Yours, GB. pangtulad niya. Yaon po dyan ang mga trivia, Ang kasal Latin maxims. Siyempre, ang pag-akomodar po nin mga kahaputan sa telepono numero 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. na di Pwede man po sa sakuyang messenger sa Facebook. Hanapon lang nindo P.U. Fernandez. ang katarungan ng isang Diyan man sa chatbox kang official Facebook page kang DZGB, ang DZGB News Online. niya ang magduro. Pwede man po kamo dyan magpartisipar. Marhay na aga tabi, Bicolandia. Sagkod sa mga nakaantabay sa YouTube. Natin pantay So pigaabot kan sa muyang puwersa kan radyo sa Kabikulan sa AM band. Diyos marhay na aldao. Sagkod so iabot man kan sa muyang signal sa luwas kan Rehiyon 5. isang paratang sa kanya. Netwide, worldwide, on air, online. Laban po, nagbo-broadcast ang DCG. Sa isang krimen na di naman niya. Sa luwas yaon dyan, ang tropa naghanda lang tabi ang news team. Kunigonin darakulang informasyon. Si kumpadreng June, pading June na pulis. Ang sa kuyang kapartner ngunya. The man from Poland. Pang tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Kung wara sa na ang COVID na ni Diyon, perti su piyesta naman kunta na no, sa Pulangi. Di. Ay pantay, walang mahirap mayaman. Sa newsroom, siyempre, diretso ang pag-monitor. News Direct Edwin, News Manager Mar. Nagdurus Si Angel may pinag-asigaso. Yaon man, tandem, salida. Arven, buda si Richard. ilang araw Ako po ang sa indong presiding officer, ang Pio Fernandez. Good morning, Legazpi, Albay District, Asindaraga. ikaw na siya'y Kaya lang, President Attorney, ang panyero ng bayan, si Abogado Giselle Basanta, naghagad giraray ning leave of court. No? Agad ko na ning dispensa sa tuyang korte.
igo pa nin pinagdatapos na mga importanteho na bagay. Kaya mabalo kitang mag-apod sa satuya pang sarong resident attorney. Ibaad available. Ta pinag-text ko naman si Abogado Bart Raico. So pang panyero ng bayan. Dahil pa nagsignify ibaad igwa manin kaso patabi. Si Attorney Bart Raico. Kundi baloong ko si Kuya Nuling, former judge, former dean ng UST College of Law, Kuya Nuling Cabredo. Tungko daw si Kuya Nuling, baad pwede. Illegally yours, illegal, kan yang isip kan illegal, illegal. I don't know. Baad lamang po pwede. Kuya Nuling, kan sa ropig apudang ko ini. Dahil nag-tawod an baga ka ini, opisyo an sa past time is tupag banwit. Yan. Sana si pagon kita Kuya Nuling Cabredo. Kuya Nuling. Baad na walat musus. Kuya Nuling, marhay na aldaw tabi. Si Pio po kandi si GB. Ano lamang kami, sir? Kami po, Ay ka. maray na aga on air katabi sa programang Legally Yours GB and the court is now in session. Wala, sir. Uni ako sa bakasyon ako, sir, sa San Miguel. San Miguel Island. Yan. Pinapasalamat tabi kami sa imo at Kuya Nuling, mga tugang, an sa kuyang kahuron ngunyan sa programang Legally Yours GB, an dekano, dati kan University of Santo Tomas College of Law, asin saro sa mga Batikanong huwes, abogado po sa Bilog na Bicol, Kuya Nuling Cabredo. Salamat sa oras na ipigtatao mo tabi and thanks for taking my call tabi, Kuya Nuling. Opo, Pio, Sir Pio, Marinal daw. Opo, and we're on air tabi sa programang Yo. Legally Yours GB ta katuyang panyero ng bayan si Attorney Giselle igwanin na pinag-asikasong importante budaso saro pang attorney ng bayan niya to si Attorney Bart igwa man kaso pa and sabi ko dumana kita sa pinakamatindi Kurang na kaya yan, sir. Kurang na tabi yan, sir. At sa malipot-lipot, may mga rayuma yan. Tibaan kun ma-declare kang contempt. Indirect. Okay, tabi, Kuya Nuling, kukuhaon mi ang sa imong permiso na primero, digdi baga sa programang Legally Yours GB. Primero, igwa kita nin mga pinag-i-introducir sa paradangog niya to, sa primerong porsyon, ito bagang mga legal maxims. So mga, tapos, i-interpretar ta yan sa common language, buda kung paano pag-aplikar tabi kayan Kuya Nuling. Igwa kang naisip tabi niya na legal maxim? Well, ang magayono na pansir baga, sir. So, perming presumption of innocence. Oho, yan. But a person is presumed innocent. Permi baga ang padikuan. Buda, yun yung mga due process provision baga, sabi, sir. Oho, ngunyan. Yan ang mga very basic provision. Yan, upo. So, kwan, so mga Latin maxims tabi, Kuya Kuya Nuling na pwede tang i-aplikar sa oral daw na pagbuhay-buhay. Yun. Sige daw. Ang lasarong Latin maxim na very common baga. So, ignorantia legis, neminem excusat. Nya. Ignorance of the law does not excuse anyone. Ano ang gustong sabihin kayan ay pag-aplikar sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay tabi, Your Honor? Kung sabihin, kung halimbawa, pigsitar ka baga ngayakan pulis, Oho. kanaya may naginibukang sala, ngunyan, an nararam kanlay, ang sistema na tao na pinagbibintangan na may ginibong kasalan o ano man na kontra sa ley, iyan
nag-enjoyan under our laws, nag-enjoy ang kampigapod na presumption of innocence. Oho. Na sabiyon, good na day maprubaran sa paagi nin pag-introducer nin ebidensya nan sarong tao na pinagbibintangan, pinagsasahutan na nagkomiter ng krimen. Good na day maprubaran an pabor na titao sa taong pinagbibintangan na siya inosente kan pagbalga niya kan lay. Mhm. Apuera sa nakon sa paagi ng ebidensya na probaran na talagang ginibo niya kontra sa lay. Oh. In the meantime, may presumption na siya inosente kan pinagbibintang sa iya na pagkomiter nin kasalan sa lay. Mhm. Presumption of innocence unless proven otherwise. Yan. Nya itong supigtara mong saro, so ignorancia legis niminim excusat. Yun tabi ang sulatin tabi, sir. Paglilatin baga, Ah. garo man kayon ta. So, di nakasabot, minapakpak. kaya baga, sir, kamusta na kaya nakasabot kaya? Mas hindi nagsabutan, minapakpak man. Murag na yung kuhanan eh. Murag na yung nagdiskursong ini. Aha. Nagaparatarm kide na sabutan, pero minapakpak so na kadang unta. Abo man sa hutan, na siya day nagkasabot. Bako iyo, sir. Ayo, arog tabi. Nada nga, ikasan nakasabot. Nagpapakpak man nga ni ngaya ako. Araw man sa nakadya. Kaya, ang mga politiko bagang bako man gabos. Oho. Mga politiko bagang nagahagad di palakpak, Oho. pagdiskurso, nagtatagabangot kan so din na sabutan. Araya gani. Actus non facet reum nesimen setria. Oh. Gayon na mga. Anong gustong sabihin? Actus non facet reum nesimen setria. Acts committed by me against my will, not my acts. Ang mga bagay na pinagigibo ko kontra sa sakuyang buot, kontra sa buluntad kong buot. Ano man na bagay na konsekwensya, dapat di ako pagbasulon. Because maski ginibo ko, kung ginibo ko kontra sa sakuyang buot, yan, actus non facet reum, di ako pwede paghudiron, di ako pwede pagkastigohon, kan ano man na bagay na ginibo ko na kontra sa sakuyang buot. Yan. Nya kung halimbawa ko inuling, aplikar taan. Ipinakasal ako, sabo ko man na babae. Tapos, buminados ito. Panibagan mo ito. O, paano yan? Yan mga, nag-uho ka pa dita, utol man sa kisame. Oho. So, punteriya kan rifle, kan ama, ito ang duman, nag-uuldot, di, napiritan kang magpakasal. Oho. Kanini, na nangyaring, morning sunini, buday ka, Oho. dumang ka mong duwan nagpapaiple, na may harigi. Oho. Oho. Nailing ka mo kan ama. Oho. Pagkasalan mo ang naki ko. Okay? Oho. Di, siyempre, nag-iba ka duman sa simbahan, tatakot ka man ang badilong ka naman. Oho. Oto na ka mo yan sa altar. Oho. Nagkapunta sa padi. Ano nga ya, iyo, Oho. inaako mo, ining babayeng kataning mo, bilang sa imong mahal na agong. Da itabi padre. Di mo man ito tayo. Kundi, siguro, nalibong ka sa nasarong bis. Kaya nagdamo naman sa may diplom. Kunyan, abo mo man talaga itong pagkasalan. Tadayo man tayo, Oho. pangkursunada. Oho. Sa katasuo ama na, dakop ka mo. Yan. Kunyan, inapot ka na kampade. So sa seremonyas na ba kang kasal, Oho. Pio, inaako mo ining lataning mong babayi, kumo sa imong mahal na agom. Oho. Pre, amo ka man ko ta mag-ako. Oho. Nagkalag-kalag ka nailin mo, may badil
May purukan badil, nag-uldot duman sa kisame. Ara mong badil ito kan ama kan babayi. Oho. Siyempre naguho ka. Oho. Takot ka man mabadil, takot ka man magadan. Oho. Okay, nakasal na ka mo. Yan. O yan, kung talagang habo mo tawan, pagbalidasyon, pagkonfirma, conforme kan sa imong pag-uho, sa imong pagsaruan, pinaka-hit na oportunidad na pwede kang dumulag, pagkakasal, ta siyempre, dahil naman kamo bantayan ka na Aha. maglawag ka mo sa kwarto. Aha. Dahil naman kaya nagbabantay ka sa pagkakasal, kanagi niya. Aha. Dumulag ka na. Yan. Pero kung ang ginibo mo, imbis kang humali, dumulag, inaprovitsaran mo sa oportunidad, sa total ngaya, kasal naman sana kami, Oho. para bilang kumadulag, gamiton ko na sa kong pribilehyo, kung mo sa agong. Oho. Oho. Yan, titawan mo kipagbalidasyon, titawan mo kipagkonfirm, kan sa imong pagpakasal duman sa babae. Yan. Pero kung talagang abo ka, dumulag ka ng sagkod na day ka makuha. O di at Kuya Nuling. Pero ano bang lalaki, kaya man madulag na ta, masabi, tuntong urig, pinagabog, magugig. Kuya Nuling, arog kay ni Kuya Nuling ha. Aapudan ta kagiraray, tama time check muna ako, buda mapatalastas. Ano po? Sige na tabi, Sir Pio. Oh, tapos, Sa bata, apudan ta bata na ka, akong muyahon akong magtaram. apudan ta ka Kuya Nuling, Iyo pagkatapos, tabi, pagka ma-request tabi, this court do hereby orders you na mag-isip Aha. ning tema na aplikabling lingon yan sa satuyang presenteng sitwasyon. Dumang kita mag-orestorya, aplikabling provisiones ning lay tabi. Kuya Nuling, you have the free will kung anong aplikabling provisiones kan lay. Ang didiskusyon niya to pagkatapos kan patalastas tabi. arreglado, Sir. Kung Sige. ano ang ipasunod mo sa kuya, Sir, masunod ako sa imo, tabusta ka baga. Sige, Kuya Nuling, ibababa ko ng telepono tabi, mapagiraray ka. Sige. Sige. Sir. Okay, thank you so much. Yan po, mga tugang taod, bibiltadahan tataod-taod si Kuya Nuling Cabredo. Oras Pilipinas, alas 11:31 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Bawat Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite in a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Back to session kan sa tuyang korte.
Silence is hereby enjoined. And apudan ta giraray ang satuyang iribangon yan, the ever accommodating Kuya Nuling, si Gads Abredo. Yan. Nasa linya giraray tabi ang satuyang pag-iriba sa programa sa Legal Yours GB, Kuya Nuling Cabredo. Kuya Nuling, good morning tabi giraray. Aga lama ang giraray sabi, sir. Opo, yan. Garidagito nan sa imong ayam May- dyan sa likod. May bodyguard sabi ako, sir, ta medyo padhat mo to na kan win. Pero kay ba nang kupimini bodyguard. O di, Kuya Nuling, igwad katabing nakapreparar dyan na provisionin lay na pwede niya itong pag-atid-atidan, pag-adalan mo day aplikar sa pagbuhay-buhay niya itong niya. Halimbawa, tawid ako, sir, kay Idiya, more or less. Oho, uni ugaring, kuning kasong nakasaangat sa sarong korte dyan sa tabako. Oo. Dahil nakita tukar siguro kan merito kan kaso ta lumanunugod bagay ni sa pagputol sa mga barangay nin kuryente kabos piputola maski sunag bayad kadamay kundi ba ma-contempt kita kan korte tabi Kuya Nuling. So, tabi, sir, buda. Oh. So, alanganin ako ngunyan tabi, sir, ta ako na abogado baga ka. Ayo nga ni. Siguro nadangog muna. Ako na representar ka na, Apek. Buda nag-atras mo Oo. nagari baga ito. Po, Nag-atras ngo na ba baga ngo na day ngo na ning puro tulan. ako nagka-committer sa korte. Paramientas na dahil pa nagkakauro na ikimaray sa korte. Puro nung management na dahil na pag... Kaya, araw ka ng sitwasyon. So, merito kang kaso, dahil pa man, pika tatar kang korte. Kaya, nag-apira ko naman, pinag-iinguwan ka. Kung makakuha magayon na solusyon, mas maganda. Kung paagi sa proseso ng korte, kundi so pinagka-puruyunan kan ambus. Magayo non. O di yo. Yan ang kadyan tabi pilihan. Much as medyo tante ang topic, apektado ang dakol na tao, entras, tengo na kita makatatar kayang nasa korte na tabi. Yan. Basta nag-asigurar ko duman sa mga taong apektado na kinahurong ko manihamiento na paramiento. Tengo na pag-ibuhon sa plano ni igibuhon duman sa barangay apektado. Yan, okay. Salamat tabi kay Nuling ta naimpormaran mo kami ning maraykan. Digdi na kita sa saro pang istorya. Inibagang so sa West Philippine Sea International. Nataiyan tabi Kuya Nuling. Taarog kan katagas-an China maski may desisyon na so sarong international na korte na nagsasabi na sa Pilipinas, an sa indong dinot-dot na mga islang iyan, sa laog iyan kan economic zone kan Pilipinas, natarog kan katagas ang China, and nataatadaay na pupursigir kan international na komunidad ang China. Yan mga tugang, pero pagmitidiyang kang katotohanan. Ang katotohanan tabi piyo, pag higante budak duwindi, naglalaban and terms and conditions as a general rule nagdidikta yan kanigante katao na aram kan China na sinda siroso takula sindang nasyon medyo ang ekonomiya ninda marhay kung ikumparar sa Pilipinas. Kaya siguro, kundi sa kuya man siya ng pag-atid-atid na pero baga tinda so higante ang kalaban ninda so duwende
Kundi, igo ba kitang istorya sa kinaban, kan si Gulayat kasi David, nag-iwal, so Gulayat baga masarigon, dinasti ko ni David, Oho. bakong narimate. Kaya kita, maski sa kitang nasyon, igwa kitang kakaputan man na prinsipyo. Oho. Dahil takaya sa puwersa, paginin puwersa militar, paginin kusog, dahil daw kita kansina. Pero, bako man gustong sabihin na ansadit, di permi kandakula. Basta ansadit, nasa prinsipyo, nasa paninindugan na tama, ha? Sabi kan barbero ko tabi piyo, dahugon mo. Opo. Ang sabi sa kuya kan barbero ko, saradit kidarakol, para riyon sukol. Sigwa pagkasupo ng piyo, darakol kisaradit, para riyo ang gamit. Kaya, ang barbero ko ba di madunong ko, sabi sa ko, ikadyad sa dayotong ka. Pero, o nga rumdumon mo, dahil ka mag-orgulyo, sa kulang mata, ang mapuling si mo, sadit sana. Yeah. Pero, ang China, oho. magkusugambutan na kadakula. Oho. Pero yung nga nasisabi ka, ang pagkadakula mo sa lawas, para yan sa imong salud, dakula ka, ka magsiguro sa mga dwindi. Ang dwindi, mga tugang, ay mga armas mananaday, aram kan higante. Oho. Kanya, nining sa West Philippine Sea, we have to accept na talagang ang sabi kan International Tribunal, Pilipinas, tama ka mo. Ang problema, ang pag-enforcer kan sa tuyang diretso. Yan. Yun ang sa tuyang pinaghihinguha na kung paano itong desisyon kan tribunal na nagsasabing sala suinchik, Pilipino, tama. Yan ang problema kung paano matawan kirealisasyon ang desisyon na yan. Ang uroron digi tabi piyo, bako sa nang sa rason, kundi may mga sirkumstansya na pinagbabasihan kan lambang nasyon. Oho. Kaya, ang pigigibok ang Pilipinas, bigla paagi sa pinagapod na diplomatic channels. Sa paagi ng diplomasiya, paagi ng pagsusog kan puwersa kan lay, na dayo garing pigdadangog kan China. Yan, okay. Ano arkan Kuya Nuling? Nata tada ipigdadangog kan China. Ano ang kikaputan maninda? Igwas indang basihan legal sa international na lay? Igwa man sinang sasabi na pasado sa sandang pag-iisip, ining teritoryong ining sa tuyang pinag-claim as in sinagsabi kan tribunal sa tuya, igwa man sinakanso, pinag-apod na 9-dash line na itong sandang Churiya, ining mga teritoryong ini, sa diri maninda. Yan, opo. Dahil nanin pinayagan kan International Tribunal, kita ang pinagsuportaran sa Churiyata sa tuya ini. Kundi ang problema nga na yan pag-enforsar. Nata po Kuya Nuling, igo kitang problema sa pag-enforsar. Igo kita nin police international na pwedeng magdarakan desisyon sa presidente kan China. O na kung dahil ka magsunod, o ang pwersa kan kinaban. Pirit ka mong papahalion dyan. Igwa kayan tabi Kuya Nuling? Igwa man ko ta, kundi ining International Tribunal, sayang pigapod na enforcing body. Dahil araw ba kan kung sa sarong nasyon, pwedeng orderan kang korte ang pulis na, ining desisyon ko, dapat matubod ini. Yan. Paginin sheriff, paginin enforcing authorities, pulis. Oho. Ang problema ta sa International Tribunal, dahil mang enforcing body. Garo, dahil man sa napalan ito Kuya Nuling. Iyan, nasa pagtubod na sa nakanasyon na
pinag-orderan kan international body. Oh, di ko tama, Okay. ano. Kung nabo magtubod, pwede man ang mga nasyones na nagsusosog kirason, Mhm. pwedeng magsurog sa Pilipinas by way of world opinion. Kung halimbawa, mayoriya kan mga nasyones, kumbinsido na sa laan China, pwede man na magsurog sa Pilipinas. Mhm. Kundi, ang kada nasyon may sadiring filosofiya pag-abot sa international policy. And sa tuyang admitiron tabi ini Opo. ang national interest isarong nasyon. Mhm. Ako unta kidae permeng ang pagkukonsiderar primero to interest ka nasyon na yan. Igapod kay national interest in most cases is equated with selfish interest. Ay, kaya Kung pala. sabihin kan selfish degree, baka mo na talagang unason, kundi Mhm. ang primerong pinagkukonsiderar paghiro kisarong nasyon in relation sa ibang nasyon, ang primerong iisip, ano ang interest ko? Ano ang interest ka nasyon ko na pwedeng maprotehiran kung ang arog kanyan hiro ko? Yan. In other words, halimbawa, Indonesia o Japan, para bir magsurog sa tuya, mahapot mo na sila. Ano man ang makuko ako kung magsurog ako sa Pilipinas. Iyan talaga naman, ano. Upon the other hand, mahapot yan, kung ako sumurog sa Russia, o bako, kung ako magsurog sa China, ano ang posibleng pintahe na makuko ako sa pagsurog ko sa China? Kung masurog ako sa Pilipinas, ano ang posibleng benepisyo na makuko ako kung magsurog ako sa Pilipinas? Kada nasyon mga tugang may sadiring filosofiya sa paghiro in relation. Mhm. Yan, naputol na. Kuya Noling, naputol tabi Kuya Noling. Taso, kung ko ini, so, limitadong apod ko ini na budget. Maapod giraray kita. Kuya Noling, maapod giraray ko ta. Naubos na so 5 minutos. Yan, putol-putol ini after 5 minutes. Yan. Kuya Noling, tabi. Go ahead, tabi. Opo. Opo. Mhm. Medyo napuputol ta. Muna ako tabi sa San Miguel. Medyo pigya abot-abot ako kan anod-ano. Oni so, padihong ko nga ni, nagpara dangog si mo. Oho. May padiho na kurigiyo Oho. na taga San Miguel. Mhm. Nagpapara dangog man sa imo. Oh, sisa iyan. Ano nga rangkaan? So padihong ko, medyo dangog ka. Aha. Hello. Hello, pade. Opo, ano? Good morning. Good morning. Sisay po tabi ini. Idmo na Borolasa. Ay. Ni Pio. Talaga naman ano. Di sige tabi. Salamat sa pagdadangog. Nagaprograma kami ni Kuya Nolingo niya na aga. Ni Pio. Sige po. Good morning. Kuya Noling, tabi. Giraray ta. Patapos na ugaring an oras ta, Kuya Noling. Ay mo na ling. Ano mo pa rin Pio. Kung sa kulong di ginagdangog sa barangay Rawis. Nyan. Sa Borlasa. Sa kulong ng pamilya ni Gipade. Oho. Mga Borbe. Mhm. Kaya, di ako nakaisip puro pa ingalo di sa teritoryo kampaniyong ko. Kaya, maski mo ko local, pahit ka na. Oho. Mabanoy ako dyan na bangi kibang kulis. Kako ako kibang kulis aga, Sir Pio. Aha. May kirasang kasaga. Ay, si Ram sana. Pwerte kayang Kuya Noling, tabi. Aha. Pero kung dahil makakuha, tuga sa na yan. O bueno tabi, Kuya Noling, in as much as this court would like to give you much time, but I'm afraid matatapos na sa tuyang sesyon, the court hereby now gives you the privilege na magkaigwa po nin mong concluding statement. Go ahead, Kuya Noling. Permission to leave, Your Honor.
Granted. Sa korte, ang Mr. Pio, madunong abogado. Ito yung mga tugang pag-abot sa parting legal. Pag inapudan ako kayan, di ako nagsisayuma ang interest ka ni sa lay. Kaya, katugang, salamatonon, ako maski sa dagat, maski sa ako, pag inapudan ako ni Sir Pio, firme akong buhay. Ngayon dyan, never intend to die. Kaya, Sir Pio, salamatonon, narumduman mo naman ako. Basta nga ako libre tabi, Pio, all the time. Opo. Yan ang isabing, knock and it shall be opened. Si Ram Seek sana. and you shall find. Gayon sana. Sige. Siram kang buhay, tabi, Sir Pio. Okay. Salamat din maray, Kuya Naling. God bless tabi, ha? Salamat po. Opo, Sige salamat po. po. Okay. Mga tugang yan po si Honorable Kuya Nuling Cabredo, sa tuwing nakaibanan mo niyan sa programang Legally Yours GB. Sa pangaran mang kambilog na tropa, salamat ka sa iyong pagantabay. Asin namang Diyos ang magbantay. Si Pading Nalda sa kuyang kapartner ko niyan kasubago, si June Napoli. Salamat, asin namang Diyos ang magbantay. Happy weekend! Ang may sala sa isang krimen na di naman. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1